What is up, family? We have another Patreon request. Les chansons Disney. Critique. Links. The Sun. Non. Walt Disney Pictures est l'un des meilleurs studios de production qui existent. So get ready, Ils sont non seulement derrière certains des meilleurs dessins animés que j'ai pu voir, mais aussi derrière certains des meilleurs films. Sauf que c'est un studio américain. Que les films sont donc en anglais. Qu'il faut donc les doubler pour le public non anglophone. Et donc les traduire. Et quand le film a des chansons... Bref, ça va également me permettre de vous montrer pourquoi est-ce que je ne parle pas de chansons anglaises. Parce qu'on peut traduire de mille et une façons différentes. Et pour appuyer mon propos, je vous propose... I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? Good luck. Je peux montrer le monde, brillant and shimmering and splendide. Dis à moi, princesse, quand est-ce que t'as laissé ton cœur décide? Something like that. How'd I do? That did good, right? Come on, I got it. That was good. Ce qui, traduit de façon stricte, littérale, mot pour mot, ressemble à ça. Je peux te montrer le monde. Chatoyant. Brillant, chatoyant, splendide. Dis-moi, princesse, quand as-tu laissé ton cœur décider pour la dernière fois? Alors la version française, beaucoup la connaissent, mais pour les autres, vous remarquerez que on retrouve certains éléments, mais on est loin du mot à mot. Je vais t'offrir un monde aux mille et une splendeurs. Dis-moi, princesse, n'as-tu jamais laissé parler ton cœur? Bon, on a l'idée de monde, on a toi et moi, la base, chanson d'amour, on a splendeur, on a princesse, on a le cœur, et on a l'idée globale. J'irais même jusqu'à dire que la traduction est meilleure que le texte original parce qu'elle glisse un clin d'œil à l'œuvre dont est adapté Aladdin, avec les mille et une splendeurs. Et là-dessus, je vous propose de découvrir... Drugs? Pills? Hangover? Aspirin? la version québécoise. Quoi? Je te ferai découvrir un monde merveilleux, splendide. Dis-moi, princesse, si parfois c'est ton cœur qui seul décide. That wasn't bad. That wasn't that bad. Bon! Déjà, cette voix, c'est celle d'un sociopathe, ok? Vous prenez ce mot, vous enlevez D, vous remplacez par Géno, et ça fait génocide. Et ensuite... Merde, quoi, c'est moche! No, it wasn't bad. Et pourtant, You're exaggerating. c'est plus proche du texte original. Oui, Mais bon, là, ça reste exactement. assez subjectif. Essayons avec une autre chanson que vous connaissez sans doute. Pour toi, je suis l'ignorance sauvage. Tu me parles de ma différence, je crois sans malveillance. Mais si dans ton langage, tu emploies le mot sauvage, c'est que tes yeux sont remplis de nuages. Bon, And right after that, he shoots her. je veux pas trop critiquer les paroles là parce que elles sont mignonnes, mais elles partent dans un truc poésique un peu éloigné du texte original. Mais le délire poésie fait un peu partie de l'idée de la chanson. Les Québécois versent dans un autre problème de traduction. Je crois que je suis inculte et sauvage. Déjà non. Déjà, je suis non. Enfin, je sais pas, vous me dites ce que vous en pensez, mais Je mènerai les bateaux, les oiseaux, les soleils. Donc, déjà non. Reprenons. Tu crois que je suis inculte et sauvage. Essaie de te mettre à ma place, je te croyais plus sage. Pourquoi parler ainsi? N'es-tu pas venu en ami? Et qu'as-tu plus que moi pour tout
tout savoir. Il n'y a pas de nuages. They said fuck the clouds. Alors déjà, gros jugement de valeur alors que Pocahontas est censé être pacifique et ça c'est pas français. Je veux dire, j'ai écouté 10 fois pour essayer d'entendre un D apostrophe mais il y en a pas et ça c'est pas français. À la limite ça c'est français. Mais c'est laid. Non mais sinon on peut y aller hein. Tu dis je suis sauvage, des trucs comme ça. Tu me parles que je suis différente, mais carrément trop pas. Vas-y, qu'est-ce que tu disais? C'est pas bien ce que tu disais. Mais qu'as-tu de plus que moi? Que c'est que tu sais? C'est que tu sais. Magnifique. Surtout que la version originale ne communique pas du tout la même idée. You think I'm an ignorant savage, and you've been so many places, I guess it must be so. But still I cannot see if the savage one is me. How can there be so much that you don't know? How can you be so con? Is basically what she just said. You don't know. I thought the first version had clouds in it. The last part was nuage. No, I don't know. Bon, qu'est-ce qui se passe? Alors que d'autres chansons sont mieux traduites en québécois qu'en français. Copyrighted. It's got to be copyrighted. Je comprends. Lynx, je comprends. Believe me. Je comprends. 3 idées. Le pouce, pardon. Frollo veut purger le monde du vice, il voit la corruption partout, mais il ne voit pas que lui-même est une sale race. Le juge Claude Frollo combat le vice et le péché. Et le péché? D'un monde corrompu et qui doit être purifié. Il manque 2 idées. La traduction dit que le monde est corrompu et doit être purifié, elle ne dit pas que c'est uniquement ce que Frollo en pense. Et surtout l'idée la plus importante, elle ne dit pas qu'il voit le mal partout, sauf en lui. Juge Claude Frollo voulait purger le monde des pécheurs. Il voyait le mal s'étendre partout, sauf dans son cœur. Bon, un peu maladroit, mais tous les messages sont passés, et c'est le plus important puisqu'il s'agit d'une chanson d'exposition. D'ailleurs, ça arrive souvent que les mots soient bons, que le message soit bon, mais que l'idée soit manquée. Et le pire exemple, c'est dans Libéré délivré de La Reine des Neiges. Top! La chanson est très bonne en version originale, elle n'est pas mauvaise en français. Mais elle rate beaucoup de points. Mais pour bien expliquer ça, je vais devoir passer pas mal de temps à étudier le texte anglais et le texte français. D'ailleurs, ça va me permettre de faire le lien avec le top 50, puisque la version française y a figuré en décembre dernier, dans une version que je qualifierais de... que je ne qualifierais pas. The snow glows white on the mountain tonight. Oh, come on. This is the most famous song we have here when it comes to Disney. Aborder la solitude et son rôle de monarque qu'elle a endossé le jour même juste avant son exil volontaire. Pour ceux qui n'ont pas vu le film, je vais tout salement vous spoiler. Elsa a des pouvoirs magiques qui lui permettent de manipuler la glace, ce pouvoir étant dangereux, ses parents lui ont interdit de l'utiliser, l'obligeant à se cacher même de sa propre sœur malgré la très forte complicité des deux. Le jour de son couronnement, après la mort des parents, les pouvoirs d'Elsa qu'elle ne maîtrise pas se déchaînent et l'assistance est paniquée. Elle décide donc d'abandonner son château, ses sujets et sa sœur en allant se réfugier très loin dans la montagne. Et personnellement, j'adore son ton sarcastique, tu sais, genre super, je suis la reine mais je suis seule. On se fait chier un peu quand même, hein. Alors qu'en français, on part beaucoup plus dans un truc poétique. Pas de pour toujours dans la version Mais originale. il a pas dit ça. Pourquoi il a pas dit je suis la reine? Quoi? Dans la version française, c'est la neige qui est reine. Enfin, on perd en sarcasme et on gagne en... je dirais en belles lettres, en images, mais sauf que la caractérisation du personnage qui est au cœur de la chanson... That was
The singer and the lip syncing match perfectly. It still blows my mind. Ne pense plus à demain. Suicide. What's wrong with that? I mean, that's terrible. Never ever do suicide. That's a terrible thing to do. You should always rethink before you go down there. You should get help and find a therapist, and you could get some medical help and maybe take some pills to make you not as depressed. And voila, I think I saved it. Hein? Hello. I'm looking for the rue Saint-André. Excusez-moi, mademoiselle, de vous déranger par cette fraîche matinée d'hiver, mais j'aimerais que de votre verbe, que je devine gracile, vous m'indiquiez le sentier qui mène à la rue Saint-André, dont on me dit qu'elle regorge de merveilles. Tout à fait la faisant. Mais t'as le cul, connasse! Vas-y, t'as cru que j'étais un culté sauvage. Tristesse et sa culpabilité se transforment en colère et en reproche tant envers ses parents qu'envers les gens qui n'auraient pas pu comprendre. Elle fait parler ses parents indirectement, elle est sarcastique, et en français... imagé de façon très poétique, là encore, mais on n'a pas le reproche latent derrière soi la gentille fille que tu dois toujours être. Et surtout, on n'a pas l'idée très importante que le terme good girl soit assimilé à quelque chose de négatif, à un rôle qu'elle ne veut plus. La bouche de ses parents l'expression don't feel, comme s'il était possible de ne rien sentir. Nous allons demander à notre expert en sentiments, Cyberpat. Cyberpat, vous paraît-il possible d'échapper à toute forme de sentiment? Non, c'est hyper chaud, sa mère. Merci Cyberpat. Et juste avant le refrain libérateur, elle décide finalement de tout envoyer chier. Est-ce qu'on a cette évolution en français? Dire. C'est vrai, regardez les paroles, est-ce que c'est toujours les parents qui parlent? Est-ce que c'est elle qui dit qu'elle ne ressent ni état d'âme, ni tourment, ni sentiment? Parce que si c'est le cas, c'est quand même hyper violent, sans vraiment de gradation. Ah! En résumé, le couplet en anglais, tristesse, isolement, sarcasme, culpabilité, reproche, colère, libération. Le couplet en français, tristesse, regret, reproche. Le always et le well know they know étaient primordiaux et sont passés à la trappe dans la traduction. C'est dommage. Très difficile à traduire littéralement, let it go signifie à la fois c'est parti et que ça sorte. Less. Oh yeah, you're right. Less something party. Oh yeah, how do you say less? Let's say it. Let it. It. Ça. Let ça. Pas. Ben ouais, c'est un peu chiant. I agree. La traduction a esquivé le problème de façon assez élégante en axant les paroles non pas sur les pouvoirs mais sur Elsa elle-même. Libéré, délivré. C'est sûrement Libré. exactement ce qu'elle ressent à ce moment-là, donc à mon avis c'est très bien traduit. Can't hold me back anymore. Je ne mentirai plus jamais. Voilà, et là c'est encore le même problème, elle est trop catégorique, alors qu'en VO elle dit simplement qu'elle ne retient plus son pouvoir, pas qu'elle n'aura plus jamais à mentir. D'un autre côté, on peut évoquer l'idée que elle se sent tellement transportée par cette liberté soudaine qu'elle se prend à rêver de ne plus jamais avoir à mentir, mais à mon avis l'erreur là c'est qu'on n'a pas une Elsa qui pense à l'avenir, on a une Elsa qui savoure le présent. Ce qui l'éclate, c'est pas de ne plus jamais avoir à mentir, c'est de ne pas avoir à mentir à cet instant. Turn away and slam the door. C'est décidé, je m'en vais. Voilà, la traduction est fidèle, mais l'idée ne passe pas. Dans Slam de Door, on a une idée de violence qu'on n'a pas dans C'est décidé. C'est décidé, on a une idée de fermeté, mais pas d'agressivité. I don't care what they're going to say. Oh, et là, on a une idée super Je m'en fous que tous va dire. importante. Elsa devient égoïste. Enivrée par sa liberté, elle plonge dans le Je côté me fiche. Oh, that's boring. obscur. J'ai le droit, le côté obscur, c'est Disney maintenant. Bref, on a une Elsa moralement ambiguë. Oui, on
sait, ça c'est l'idée depuis le début, que tu as passé ton enfance enfermée et que maintenant tu t'éclates. Il y a une idée majeure qui a disparu dans la traduction. Ma traduction mot à mot ici est en dessous de ce que dit le texte anglais parce que les termes storm et rage sont pleins d'une violence et d'une agressivité que les termes tempête et déchaîne ne font qu'approcher. Et il passe complètement à la trappe en français. Le texte remet l'accent sur la solitude qui est pourtant un élément très secondaire, il servait juste de point de départ à la chanson. À ce stade de la chanson, elle n'est plus perdue dans l'hiver, elle est chez elle en hiver. Et d'ailleurs cette traduction est encore plus dommageable plus tard dans la chanson. Voilà, elle extériorise, elle se moque des conséquences, elle va relâcher toute la force de son pouvoir, alors qu'en français, ça ressemble plus à... Je suis perdu. Really? What? Et là encore, elle est super craquante quand elle dit ça, et c'est un sarcasme qui veut dire « Vous avez froid ? Je m'en fous. La tempête qui hurle au moins ne m'a jamais posé problème, c'est à vous qu'elle pose problème, bah faites avec, rien à foutre. » Le message qui là encore a totalement disparu dans la traduction. Pour moi le prix de la liberté. En français, elle dit qu'elle préfère vivre libre dans le froid qu'enfermée dans le pas le froid. Waouh, quelle aisance! Ta gueule. Ce qu'elle ne dit pas, c'est que le froid est pour tout le royaume le prix de sa liberté à elle, et ça, c'est une idée hyper importante. Bref, je pourrais faire toute la chanson, mais je vous connais, fief et gredin que vous êtes, vous voulez que je parle de traduction vraiment dégueulasse d'une chanson que vous savez géniale, mais dont par exemple la version québécoise est à peu près aussi agréable pour les oreilles que... disons ça. Eh bien soyez ravis, mal au truc vous êtes, car je vous propose d'écouter une de mes chansons préférées de Disney. En français. Du Québec. Et pas n'importe quel passage, le premier couplet. Recontextualisation. Les Huns sont aux portes de la Chine, et Shang, surnommé l'humidificateur de culottes dans le milieu, doit faire de cette bande de bras cassés de vrais soldats. Il faudra se dépasser pour gagner la guerre. Certes, ce que tu dis est juste. Je ne veux pas d'écolière pour défendre nos terres. Bien, adjudant Jérémy, pour gagner cette guerre, je ne veux plus d'écolière, c'est compris? Sergent, oui, sergent! Et je ne veux plus de pâtissier non plus, d'accord? Sergent, oui, sergent! Et si je croise un seul peintre dans les rangs, c'est l'isolement pendant une semaine, je me fais bien comprendre? Sergent, oui, sergent! Des questions? Sergent, oui, sergent! Je vous écoute, le vite! Sergent! J'ai l'impression que vous disiez que de la merde, sergent! Oui, mais j'aime bien. Non, en fait, l'idée en anglais, c'est qu'il les prend pour des filles. C'est une allusion au fait que, selon lui, et comme le titre de la chanson le rappelle, les femmes ne peuvent pas faire de bons combattants. Ce qui est ironique, puisque le plus valeureux de ces guerriers, Mulan, est une femme. Mais alors, pourquoi est-ce que Darter est devenue écolière? Vous êtes les plus moches de toutes mes recrues. C'était gratuit. Chérie? Vous êtes moche? T'es laide. Oh, t'es laide. Plus tête de pioche, on n'en fait plus. Alors, tête de pioche, ça veut dire borné. Tu sais ce que tu leur reproches exactement là où... Non, parce que bon, on peut être têtu, moche et compétent. Et là, on arrive à la grosse tentation de parodier. Parce qu'on vient d'enchaîner 2 rimes en U, on en attend une 3e. Vous êtes les plus moches de toutes mes recrues. Plus tête de pioche, on n'en fait plus. Mais je ferai vous des hommes avant tout. Oh non! Non! Non, là, il y a la triche! Je veux la roue de la rime tellement attendue et pas drôle qu'elle devient drôle d'une certaine façon. Vous êtes les plus moches de toutes mes recrues. Plus tête de pioche, on n'en fait plus. Alors sortez-vous les doigts du cul. Bon, ça c'est... I had a feeling Rim was... Never mind. C'était le premier couplet de I'll Make a Man Out of You en québécois. À ce stade, je pense qu'il peut être bon de s'arrêter et de poser quelques questions sur la traduction avant de poursuivre. Cette émission parle de paroles de chansons et uniquement de paroles, alors posons-nous la question, à quoi servent les paroles? Dans un film, les chansons sont des scènes. Toutes les scènes ont un but. En particulier chez Disney, on n'est pas exactement chez des amateurs, donc toutes les scènes ont un intérêt. Présenter un personnage, ou dévoiler quelque chose à propos d'un personnage, montrer un long passage de temps ou une évolution, ou simplement faire évoluer ou marquer une pause dans la narration. Les paroles de chansons peuvent donc avoir des buts très différents que je ne vais pas m'amuser à lister, mais qu'il est très important de cerner avant de traduire, de la difficulté du travail du traducteur. Par exemple, qu'est-ce qui fait que ceci
Ceci donc est passé par des professionnels de la traduction qui se sont interrogés, qui ont pesé le pour et le contre de chaque mot, et qui ont décidé que la meilleure traduction serait... Ce rêve bleu, c'est un nouveau monde en couleur, où personne ne nous dit, c'est interdit de croire encore au bonheur. Vous voyez que, bah, y a rien qui colle, quoi. Alors que la version québécoise... Interesting. Un nouveau monde. But here's the question. If you don't know the English version, who gives a shit? Right? If you don't actually know the English version of the song and you're listening to this for the first time and you are French, you just say, hey, that's a good song. You know, I don't think you're going to break it down like, that don't sound right. No, that doesn't really make any sense what they just said there in the song. Who really? I think there's only one person who paid attention. Links the Sun. Une toute nouvelle lumière minant. Nouveau point de vue, nouvelle lumière, même idée. Personne pour nous dire non. Mot pour mot. Personne qui grand. Bah, faut bien que ça arrive. Personne pour nous blâmer. 3 éléments dans la version anglaise, 3 éléments dans la version québécoise. Ici, c'est le rythme ternaire qui a été préservé. Le traducteur québécois a privilégié la similarité du texte et du rythme plutôt que, disons, la sensation générale. Et c'est pas un mauvais choix, parce qu'à ce stade de professionnalisme, on peut pas vraiment parler de mauvais choix, juste de préférence totalement subjective et basée sur le contexte. Parce que, soyons clairs, si vous proposez Ce rêve bleu en traduction à A Whole New World en classe de première, ça passera jamais. Et donc, pour My Mistress's Eyes Are Nothing Like the Sun, vous avez traduit Quand j'ai pété, la maison a explosé. Oh là là. Interesting. Qu'est-ce que vous avez fumé? Ça. Je suis désolé. Oh. Du hérisson. Et au fond, le travail... That's much heavier than... he's doing some other shit. Doing like some crystal meth or something. Est très semblable au travail d'un parolier. On n'écrit pas toujours une chanson pour véhiculer un message, ça peut être pour faire passer un sentiment, une émotion, ou même pour le rythme ou la sonorité des mots. Non, je dis ça parce que la dernière fois, beaucoup de gens m'ont fait remarquer que les paroles dans Magic System n'avaient pas beaucoup d'intérêt, et que donc noter ces paroles n'avait pas d'intérêt. Rassurez-moi, est-ce que j'ai l'air si con que ça? Oh oui. Ici, on est là pour rigoler. Décortiquer un texte de Magic System n'a aucun sens, puisque le seul intérêt des paroles des chansons de ce groupe, c'est de communiquer de la bonne humeur. Exactement comme la parodie du dernier épisode, les paroles n'ont pas besoin d'être étudiées, puisque leur seul intérêt est de susciter l'amusement. Bon, à part évidemment décortiquer les procédés comiques, genre le mécanique dans l'humain, l'absurde, etc. Je dis rarement des trucs intelligents dans cette émission, mais voilà un conseil. La prochaine fois que vous écoutez une chanson, demandez-vous à quoi servent les paroles. Great song. And albino. Yo plano fu, la pano no tu, ma banana la camopita la mo, banana baba, potato. Sur des chansons traduites, ça vient plus facilement. Par exemple, vous vous êtes peut-être déjà demandé pourquoi Everybody Wants to Be a Cat a été traduit par Tout le monde veut devenir un cat. On a un mot pour cat en français. Un chat. On appelle ça des démons. Quoi? Ah. T'as dit quelque chose, Moriarty? Miaou. J'ai dit miaou. Miaou. Les chansons sont exactement comme les scènes d'un immense film, ou plutôt comme des scènes proposées pour que tu en fasses ton film. Ce soir, t'organises une soirée décontractée avec tes potes, personne n'écoutera les paroles, je veux dire, des chansons sur la guerre, la condition féminine, le déclin de notre civilisation, sont totalement hors sujet. Pareil pour des chansons d'amour, enfin les chansons d'amour ça dépend un peu du où t'en es dans la soirée, bref. Il faut des chansons dont les paroles soient pensées pour le rythme ou pour la mélodie, comme ça. Ou des chansons qui fassent passer un sentiment positif, comme ça. Quoique personnellement, cette chanson me mette dans un état d'angoisse. Alors quand vous entendez une chanson que vous aimez, que vous n'aimez pas, ou que vous ne connaissez pas, faites le premier pas du travail du traducteur. Demandez-vous ce que les paroles veulent dire, au-delà de ce qu'elles veulent effectivement dire. Or just smoke a joint and say, who gives a shit?
I just heard Revenge of the Nerds. Who was the main character in Revenge of the Nerds? Do you remember? Do you remember his laugh? Listen closely. Holy sh... Lynx! Whoa! Oh, you did it on purpose, right? You were trying to act like Revenge of the Nerds. Okay, all right. I got you. I got you. Et si je croise un seul peintre dans les rangs, c'est l'isolement pendant une semaine, d'accord? Allez, concentrez-vous, on la refait. Tu vas mourir là. Oh, man. Ooh. Oh la la. Boy. It's good to know that at least they had a good time making the videos. They're very good. Very good. Oh, Dan Vast. He's excellent. Anyway. $2.2 million views 4 days ago. The murder of a... I don't want to see that. That's sad. I don't want to see that. Well, anyway, voila. You know, French songs and English songs, yes, I could imagine would be extremely difficult to convert without losing some meaning. I get it. Je comprends. But if you never heard the English version, who cares? Just go, okay, it's about a cat on the cloud, and the world is theirs. Okay, excellent. Sounds good to me. Sounds like a good song. And that's it. Just move on. It's all right. But, you know, we leave it to people like him who are too damn smart for their own good. And, you know, to just be like, wait a minute. That's not at all what that sounds like. Wait a minute. The English song means, first of all, he must be very fluent in English to actually understand the meanings and the meanings behind each word and whether it's sarcastic or not. Alors, bravo for that alone, because we have some, you think French is hard. You know, there's some English slang that could blow your mind too. And wordplay that we have too. And I don't know, I guess he gets it. But he is Lynx the Sun, so I'm not surprised. Ben voilà, I don't know where the hell the title went. Where did the title go? What happened? Oh, here's the title. Les chansons Disney critiques. Those are some good songs, by the way. Those are very popular songs. But yeah, the Frozen one, even the Aladdin one, I don't know. Pas facile. C'est pas facile. Like he said, to convert the actual talking, c'est facile. Mais to change the singing and the wordplay and the meaning, ça c'est difficile. Oui, je comprends. Good video. Good video. Take care. Peace out. À la prochaine. Un préfère un pétard.